Kita ada dengar Pak Ustaz bahwa terdapat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut mengunyah makanan sebaiknya 40 kali sebelum makan, sebelum ditelan. Adakah hadis tentang makan sedikit garam sebelum dan selepas makan seperti di atas? Ya, pertanyaan ini menyebut seorang ustaz menyebut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan supaya kita makan atau mencicip garam sebelum makan dan mencicip garam lagi setelah makan. Hadisnya lebih kurang idza akalta fabda bil milhi waqtim bil milh hingga akhir. Makna hadis itu, apabila kamu akan makan, hendaklah kamu cicip dulu garam sebelum kamu makan. Dan hendaklah kamu akhiri makanmu juga dengan mencicip garam. Karena dengan berbuat demikian kamu dapat menghindarkan dari berpuluh-puluh penyakit. Antara lain penyakit gila dan penyakit-penyakit yang lain. Ini barangkali yang ditanya oleh penanya. Kalau tak salah namanya Nuraini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis tersebut dinilai oleh ulama hadis adalah hadis dhaif. Hadis tersebut dinilai oleh ulama hadis adalah hadis dhaif. Malah ada dari kalangan ulama hadis yang mengatakan salah seorang daripada perawinya yang meriwayatkan hadis itu yang bernama Hamdan bin Amr, beliau adalah seorang yang pendusta. Hamdan bin Amr adalah seorang yang pendusta. Oleh sebab itu hadis itu tidak sahih. Tidak salah makan garam sebelum dan sesudah makan. Mungkin ada kegunaannya. Silakan, tak salah. Tapi yang salah itu mengaitkan. Kononnya Nabi ada sebut perkara itu. Kononnya Nabi ada suruh perkara itu. Mengaitkan makan garam sebelum dan sesudah makan kepada Nabi, itu termasuk ke dalam mendustakan Nabi. Dan ingat, sabda Nabi, hadis sahih dan mutawatir, man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta dengan sengaja, dia kata aku sebut padahal aku tidak sebut, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Dosa besar. Itu penjelasan Ustaz tentang makan garam sebelum dan sesudah makan. Bukan hadis Nabi. Bukan hadis Nabi. Itu bukan hadis yang sahih. Oleh sebab itu jangan sandarkan makan garam sebelum dan sesudah itu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Yang kedua, saya ingin bertanya tentang niat salat tahajud, Ustaz. Adakah 11 rakaat salat malam itu semuanya dengan niat witir atau bercampur-campur niatnya? Contohnya ada niat tahajud, ada niat salat tobat, ada niat salat hajat, kemudian akhirnya witir 3 rakaat. Hadirin dan hadirat
niat ini ada dua kegunaannya. Ustaz pernah sebut. Kegunaan niat ada dua. Yang pertama, untuk membezakan mana yang adat, mana yang ibadat. Setiap pagi kita mandi sebelum pergi kerja. Atau sebelum kita memakai pakaian yang baru. Setelah kita tanggal pakaian tidur. Apakah kita bekerja di luar rumah atau kerja dalam rumah seperti suri rumah? Mandi saban pagi itu namanya mandi adat. Mandi kebiasaan. Adat maknanya kebiasaan, tradisi. Betul tak adat kita setiap pagi kita mandi? Itu namanya mandi adat. Tapi sesekali mandi paginya, kita mandi junub. Kita mesti ada niat. Mengangkat hadas besar, selalu istilah kita orang Melayu. Niat, mandi junub. Ingat ya, tempat niat dalam hati, tak perlu disebut. Dan bila kita mandi junub, untuk melepaskan kita daripada hadas besar, karena sebentar lagi kita akan salat subuh. Itu ibadat. Yang itu perlu niat. Seperti semalam umpamanya. Hari Jumaat, laki-laki sebelum ke masjid dia mandi dulu. Kalau mandi itu tujuannya untuk salat Jumaat, hukumnya sunat dan itu ibadat. Dan itu perlu niat. Jadi pertama, jadi Ustaz bolehlah jawab dengan agak panjang lebar sebab pertanyaan ini yang terakhir nampaknya tak ada pertanyaan baru. Pertama sekali kegunaan niat untuk membezakan mana ibadat, mana adat. Orang kafir bila bangun tidur basuh muka juga, barangkali basuh. Beza tak dengan kita yang apabila ingin beruduk, basuh muka juga, tangan juga, tapi untuk uduk mesti ada niat. Kalau sekedar membersihkan saja, itu namanya adat. Okey. Yang kedua, kegunaan niat yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Apa dia? Kita puasa umpamanya pada hari Isnin. Mungkin kita puasa, niat puasa Isnin. Mungkin kita niat puasa qada juga boleh. Tapi kita lakukan pada hari Isnin. Mungkin juga puasa kafarat sebagai denda karena kita melanggar sumpah atau nazar. Apa bezanya puasa orang tersebut pada hari Senin? Pembezanya adalah niat. Kita lihat ada orang salat 2 rakaat di masjid. Barangkali itu qabliyah. Barangkali itu salat sunat tobat. Barangkali itu salat sunat hajat. Barangkali itu salat tahiyatul masjid. Kalau dia tidak gabungkan dengan salat yang lain. Pembezanya adalah niat. Oleh sebab itu, setelah kita tahu, faedah niat ada 2. Pertama, untuk membezakan mana adat, mana ibadat. Yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Oleh sebab itu, salat tahajud lain, salat tobat lain, salat hajat lain, salat witir lain.
Oleh sebab itu, bukan semua salat malam itu kita panggil dengan tahajud. Salat sunat sesudah uduk lain. Dia tergantung pada niat. Jadi, apabila kita buat 11 rakaat, kalau ustaz yang buat kadang-kadang 9 rakaat, kadang-kadang 7 rakaat, lihat keadaan bangun, pertama-tama sekali setelah uduk, berpakaian lengkap, buat salat sunat 2 rakaat setelah uduk. Ustaz cenderung kepada pendapat salat sunat uduk perlu dibuat berasingan. Kemudian Ustaz akan ikuti dengan tahajud. 2 rakaat, salam. 2 rakaat, salam. 2 rakaat, salam. Biasanya 3 kali salam, dah jadi 6. Tambah pula 2 rakaat uduk. Tahajud saja 6. 2 rakaat pertama tadi, salat sunat tahur. Salatut tahur. Salat sunat uduk dipanggil salatut tahur. Taharah, iaitu setelah bersuci. Kemudian diikuti dengan 3 rakaat. Kadang-kadang 3 rakaat, 1 salam, witir. Kadang-kadang 2, 1. Jadi berapa semuanya? 6, tambah 2, 8, tambah 3, 11. Nah, bagi pandang Ustaz, itu dia salat yang 11 rakaat. Berbagai-bagai. Dengan niat tahajud, dengan niat ini, tak serupa. Dengan kata lain, niatnya tak serupa. Apa faedahnya kita niat tak serupa? Untuk membezakan antara satu salat dengan salat yang lain. Okey. Kita teruskan. Pertanyaan berikutnya. Fauzia Muhammad Saleh. Kalau tadi pertanyaan Maryam Badar, berikutnya Fauzia Muhammad Saleh. Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya, seandainya kita tahu majlis mengajar agama itu adalah majlis yang suka buat perkara bid'ah. Misalnya suka buat majlis tahlil, baca Yasin, malam Jumaat. Apakah kita mesti pergi juga majlis seperti itu? Jazakallahu khair. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz telah jelaskan beberapa kali hal yang berkaitan dengan apa yang ditanyakan ini. Majlis ilmu atau apa saja majlis yang diadakan, kita boleh hadiri majlis tersebut. Kita boleh hadiri majlis tersebut. Kita tetap akan mendapat fadilat menghadiri majlis ilmu. Cuma apa yang kita dengar itu, kita mesti ikut tak? Tidak. Berdasarkan ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Fabashir ibadi alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Sampaikanlah, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang terbaik. Ada 2 syaratnya. Kalau ingin mendapat berita gembira. Dengar, tapi bukan semua yang kita dengar itu kita ikut. Fayattabi'una ahsana. Ikutlah mana yang lebih baik. Makna ikutlah yang lebih baik, mana yang kuat dalilnya, mana yang kuat hujahnya. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Itulah orang yang mendapat hidayah Allah. Dan itulah orang-orang yang berakal. Namun demikian, bila dikenal pasti seseorang yang menyampaikan ceramah itu banyak perkara-perkara yang mengarut, syirik, khurafat, bid'ah dan lain-lain, mungkin ketika itu kita perlu mengambil sikap untuk tidak hadir. Tapi kalau sekedar membaca surat Yasin,
perhimpunan demi perhimpunan. Kata Imam Ibnul Qayyim, kita perlu buat pertimbangan. Kalau undangan itu daripada uncle kita, aunty kita, sempena kematian, kita tahu tidak ada sambutan hari ketiga, ketujuh, 40 sempena kematian. Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, apabila kita tidak hadir akan putus silaturrahim. Ditambah pula yang mengundang itu orang yang tidak biasa dengan sunnah Nabi. Orang awam. Untuk menjaga silaturrahim, datangi. Dalam keadaan hati kita tak setuju dengan apa yang mereka buat. Itu sebabnya istilah Imam Ibnul Qayyim. Jangan tolak bid'ah dengan membuat bid'ah yang lebih besar. Kita anggap bid'ah orang-orang yang buat tahlil, makan-makan sempena hari ketiga, ketujuh kematian. Okey, pandangan kita yang belajar sunnah itu tidak ada di zaman Nabi. Dengan kata lain itu bid'ah. Kita ingin tolak. Tapi ekoran dari penolakan kita sehingga tidak hadir, akhirnya putus hubungan silaturahim antara uncle aunty dengan kita. Itu bermakna kita telah buat bid'ah lebih besar daripada menghadirinya. Nabi buat beberapa sikap bila berhadapan dengan suatu kemungkaran. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi wa man lam yastati' fa bi lisanihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Bila kamu melihat suatu kemungkaran, termasuk perkara-perkara bid'ah itu mungkar. Macam mana tak mungkar? Bila kita buat, akan ditolak. Bid'ah termasuk dosa. Mengada-adakan perkara baru yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, bila kamu lihat satu kemungkaran, robah dengan tanganmu. Tangan maknanya kuasa, power. Kalau anak kita tidak buat kenduri kendara seperti itu, kita selaku ayah atau atuk larang, jangan buat. Lebih baik duit untuk itu tu, belikan sejadah, belikan kipas angin, hadiahkan ke masjid, niat untuk ibu bapakmu. Itu lagi bagus, kata si ayah atau atuk. Itu maknanya mencegah dengan power. Bila tak ada power, kita orang biasa atau adik-beradik, atau kenalan saja, dengan lidah, nasihati. Tak ada amalan macam itu. Cakap baik-baik. Tapi andai kata cakap pun tak ada boleh. Cakap pun keluh, nak negur, maka bantahlah dengan hati. Itu lihat cara-cara kita dalam berdakwah. Bukan maknanya kita hadapi dengan satu cara. Tak. Dan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita. Dan kita tidak berdosa. Cuma yang terakhir itu menandakan iman kita lemah. Itu saja. Atau kita datang umpamanya agak terlambat demi silaturahim. Wallahu a'lam. Perkara ini sudah sangat selalu kita sebut-sebut. Mudah-mudahan jemaah boleh memahaminya. Okey, yang keempat, Raja Amir. Soalannya, bagaimana anda amal kata-kata Sayyidina Abu Bakar tentang ucapan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah dapat menerangi alam kubur? Pak Uday minta pencerahan. Allahu Akbar. Bagus pertanyaan Raja Amir. Jawabannya macam ini. Dari 5 gelap tadi, kita dah sebut dah yang meneranginya. Cuma yang ditanya oleh Raja Amir ini, kuburmu adalah gelap. Pelitanya adalah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini yang akan Ustaz urai dengan panjang lebar insya-Allah esok petang. Tentang hakikat 2 kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat, betul tak? Pertanyaan utama dalam Al-Quran, pertanyaan mukar wa nakir yang paling utama
Di dalam kubur nanti, siapa Tuhanmu? Man rabbuka? Siapa nabimu? Waman nabiyuka? Dan satu lagi, wama dinuka? Apakah agama kamu? Ini pertanyaan utama. Semua kita tahu, menjawab soalan dalam kubur bukan dengan mulut, tapi dengan amalan. Hakikat ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 65 dari surat Yasin. Ayat 65 dari surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu akan kami kunci mulut-mulut mereka. Tutup. Pada hari itu. Pada hari kiamat. Di alam kubur, mulut tidak function lagi. Dan akan berkatalah tangan-tangan mereka. Dan akan menjadi saksilah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan di atas muka bumi dulu. Surat Yasin ayat 65. Maknanya apa yang akan jawab? Akan jawab adalah amal. Yang akan jawab adalah amal. Sampai di mana ketaatan kita kepada Allah? Kita akan jawab dengan lancar. Tuhanku adalah Allah. Sampai di mana kita tegakkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut ajaran Nabi, akan lancarlah ucapan ketika menjawab siapa nabimu. Bila kita istiqamah dengan ajaran Islam, committed dan terus-menerus konsisten dengan ajaran Islam, suruhan Allah, suruhan Rasul kita buat. Larangan Allah, larangan Rasul kita jauhi. Kita akan jawab dengan lancar nanti. Wama dinuka? Apa agamamu? Agamaku adalah Islam. Itu sebabnya insya-Allah tak berapa lagi, lama lagi, seminggu dua ini akan selesailah cetakan buku yang terbaru Ustaz. Jawaban yang tepat terhadap soalan kubur. Jawaban yang tepat terhadap soal kubur. Ketebalannya lebih kurang 300 muka surat. Bukan untuk dihafal. Terhadap pertanyaan waman man rabbuka, siapa Tuhanmu? Ini ayat-ayatnya. Ini hadis-hadisnya. Supaya kita ada ilmu tentang itu dan ikuti. Waman nabiyuka, ini jawabannya dari Al-Quran. Ini jawabannya dari hadis Nabi. Wama dinuka, ini ayat Quran. Ini hadis Nabi. Untuk menjawab soalan-soalan itu. Nah, ringkasnya, mengapa Abu Bakar kata kubur adalah gelap, pelita yang menerangi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini yang Ustaz akan ulas nanti. La ilaha illallah itu ada dua rukun, nafi dan isbat. La ilaha illallah ada 7 syarat. Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. La ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah tidak sah bila tidak dipenuhi rukun dan syarat itu. Sebagaimana kita sama-sama maklum, salat, puasa, zakat, haji. Betul tak ada rukun dan ada syarat? Cuma terus terang saja, orientasi pembelajaran Islam di Nusantara bukan dari akidah. Ini. Kita tahu tentang rukun, syarat dan perkara yang membatalkan salat, puasa, zakat, haji. Karena pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat. Sebenarnya bukan ibadat yang diajar oleh Nabi. Ibadat pertama yang muncul di zaman Nabi setelah 12 tahun jadi Nabi, yaitu ketika Isra Mi'raj. Isra Mi'raj setelah Nabi menjadi Rasul 12 tahun. Setahun sebelum hijrah ke Madinah. Apa Nabi buat 12 tahun yang pertama?
mantapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, apa rukun, apa syarat, apa perkara yang boleh membatalkannya. Dan tentang pertanyaan wama dinuka, apakah agamamu? Jawabnya agama Islam. Betul tak agama Islam itulah agama Allah yang Allah redai, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu merujuk lagi kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Demikian Raja Amir, pertanyaan bagus untuk supaya kita lebih faham lagi mana yang kita patut beri keutamaan. Jangan lupa pelajaran kita kalau tidak ada salah pada hari Senin yang lalu. Belajar agama mesti ikut manhaj yang betul. Nah, tolong dengar sekali lagi. Apa makna manhaj? Jalan yang terang. Di antara ciri-ciri orang yang faham makna manhaj, dia akan beri prioriti, keutamaan, mana yang dia patut utamakan. Oleh sebab itu mendahulukan ibadat dari akidah salah dalam pembelajaran. Akidah mesti dahulu. Itu sebabnya rukun Islam yang 5, bermula dari salat, puasa ke, zakat, haji ke, atau bermula dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu saja dah terjawab. Baik, terima kasih Raja Amir. Yang kelima, pedang Zulfikar. Salam Ustaz, saya ada soalan. Adakah perbezaan antara salat lelaki dan wanita? Dan salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku bersalat. Ya. Setelah 12 tahun menjadi Rasul, sempena kewafatan isteri tercinta Khadijah dan uncle Abu Talib yang backing, yang protect dari gangguan orang kafir, musyrikin, dengan kematian dua insan tersebut, orang-orang kafir mula berani untuk mengancam dan membunuh Nabi. Dalam keadaan sedih tersebutlah yang dipanggil dengan Amul Hazn, tahun sedih, Nabi diperjalankan oleh Allah yang kita panggil dengan Isra dan Mi'raj. 1 tahun sebelum hijrah. yakni setelah 12 tahun Isra Mi'raj. Balik bawa kewajiban ibadah salat 5 kali. 5 kali. Mula-mula 50. Begitu balik daripada Isra Mi'raj, Nabi SAW didatangi oleh malaikat Jibril. Untuk apa Pak Ustaz? Nabi diarahkan supaya salat oleh Allah ketika Isra Mi'raj. Tapi Nabi tak tahu lagi kaifiat atau cara salat. Allah utus malaikat Jibril lalu demo memperagakan cara salat sebagaimana yang Allah kehendaki. Takbiratul ihram sambil mengangkat tangan, kemudian letak tangan yang kanan di atas yang kiri di dada, kemudian rukuk, i'tidal, sujud, apa patut dibaca ketika rakaat, ketika berdiri, apa patut dibaca ketika rukuk, i'tidal, sujud, dan diakhiri dengan salam. Setelah malaikat memperagakan demo di hadapan Nabi, one by one, malaikat dengan Nabi saja, malaikat pun ghaib balik. Nah, sekarang giliran Nabi. Kata Nabi kepada para sahabat, "Wahai para sahabatku sekalian, berhimpun. Sebab aku baru saja diajar oleh malaikat Jibril atas arahan Allah bagaimana supaya melakukan ibadah salat." Lalu Nabi demo di hadapan para sahabat exactly macam yang diajar oleh malaikat Jibril kepadanya. Nabi orang yang amanah. Nabi orang yang tabligh, menyampaikan. Nabi tak akan sembunyi.
Nah, persoalannya. Selesai demo salat dari takbiratul ihram sampai salam, apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana tadi kamu tengok cara aku salat. Kalau tadi Ustaz ada sebut surat Al-Mutaffifin diturun oleh Allah sepenuh sikap orang yang suka curang, khianat dalam timbang menimbang. Kalau turun wailul lil mutaffifin, itu namanya apa? Asbabun nuzul. Asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Tetapi satu-satu peristiwa Nabi ucap sempena apa? Peristiwa apa? Dia dipanggil dengan asbabul wurud. Asbabul wurud. Alif lam waw ra waw dal. Asbabul wurud. W U R U D. W U R U D. Asbabul wurud. Sebab mengapa hadis itu disebut oleh Nabi, yaitu sempena setelah beliau memperagakan bagaimana cara salat. Sempena itu Nabi sebut. Itu namanya asbabul wurud. Untuk Quran pula dipanggil asbabun nuzul. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan, salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Khas untuk lelaki saja ke juga termasuk wanita? Jawabnya, termasuk wanita. Sebab Nabi Muhammad bukan hanya rasul untuk para lelaki dari kalangan umatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga adalah rasul bagi para wanita dari kalangan umat. Cuma masalah sedikit perbezaan di mana cara umpamanya untuk sujud sedikit berbeza antara lelaki dan wanita, itu biasa. Itu biasa. Sebab itu kata Imam Abu Hanifah, dia bersesuaian dengan fitrah setiap insan. Setiap laki-laki lain, perempuan lain. Sebab kondisi atau fitrah wanita. Dada lelaki beza dengan dada wanita. Minta maaf, semua kita tahu. Oleh sebab itu, kalau wanita, kalau sujud sedikit agak mengepit sedikit, sesuai dengan fitrahnya, laki-laki disuruh mengembang. Itu yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaf, oleh Imam Abu Hanifah. Kita bergeraklah sesuai dengan pergerakan. Begitu juga tentang di mana letaknya antara imam dengan makmum yang laki-laki dengan makmum yang wanita, itu perbezaan sedikit. Tapi pada prinsipnya sejak takbir hingga salam exactly macam yang diajar oleh Rasul, tak kira kita lelaki ke kita perempuan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Baik. Yang keenam, Syarifah Mazni Syed Syahor. Assalamualaikum Uday. Bolehkah kita bagi zakat pada adik ipar? Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau tidak salah ayat 63 dari surat At-Taubah. Kalau tidak salah, coba perhatikan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulub wal mu'allafati qulubuhum. Sedekah di situ innama sadaqat, sedekah di sini memang literal translationnya sedekah. Tapi makna as-sadaqat di sini zakat.
Di sinilah perlunya kita kepada tafsir. Jangan hanya tertumpu pada terjemah harfiah. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha. Sesungguhnya zakat, sedekah dengan makna zakat adalah untuk orang fakir, untuk orang miskin, wal 'amilin dan amil. Nah, ini apa lagi amil? Amil memang zakat. Dan orang muallaf, orang yang berhutang, orang yang keputusan perbelanjaan dalam perjalanan, orang fi sabilillah dalam peperangan melawan orang kafir, dan lain-lain. Sekarang pertanyaannya, boleh tak saya bagi zakat pada adik ipar? Panduan dalam memberi zakat, kita tidak boleh beri zakat kepada orang yang dalam tanggungan kita. Beri zakat pada anak tak boleh, sebab anak tanggungan kita. Beri zakat pada isteri tak boleh, sebab isteri tanggungan kita. Oleh sebab itu, karena adik ipar, dia bukan tanggungan kita. Dan dia pula termasuk daripada salah seorang 8 golongan yang layak menerima zakat. Mungkin dia fakir, mungkin dia miskin, mungkin dia banyak utang. Lalu kita bagi. Bagi ustaz, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Dengan kata lain, boleh kepada adik ipar. Pertama, sebabnya karena dia bukan tanggungan kita sebagai kakak ipar atau abang ipar. Yang kedua, dia memang fakir. Ini tidak bermakna ya semua adik ipar layak menerima zakat. Nah, dia mesti ada unsur kefakiran atau kemiskinan dan lain-lain. Wallahu a'lam. Itu jawaban Ustaz Sharifah Mazni. Nah, ini yang terakhir. Nik Noria Nik Daud. Assalamualaikum Ustaz. Apakah kebaikan beramal dengan Hizbu Bahri? Ustaz pernah dengar ada satu buku, kadang-kadang dipanggil Manzil, kadang-kadang dipanggil dengan Hizbu Bahri. Nik Noria, Ustaz mohon maaf, tidak dapat jawab soalan ini sebab Ustaz tak baca. Cuma dengar saja ada kitab itu. Kalau Puan Nik Noria ada buku tersebut, tolong diambil gambar, kemudian WhatsApp pada Ustaz, Ustaz baca. Ustaz bimbang bila Ustaz menghukumkan satu-satu kitab sedangkan Ustaz tak tahu kontennya. Ustaz akan berdosa. Minta maaf kalau Ustaz tidak boleh jawab pertanyaan Nik Noria Nik Daud. Bukan tak mau jawab, karena kitab yang dimaksudkan itu Ustaz tak tahu kontennya. Ustaz bimbang tersalah dan memberi pandangan. Ustaz kira karena tidak ada pertanyaan lain lagi, okey, kita pun sudah mendekati 2 jam, kurang 5 minit. Mudah-mudahan video dan suara yang para pendengar dapat dengar ini dapat didengar dengan jelas, sebab berkat kerjasama dan sumbangan dari salah seorang jemaah kita untuk memperbaiki Ustaz punya peralatan dalam recording. Ustaz harap semakin lebih sempurna dan orang yang memberi sumbangan ini mendapat ganjaran yang berlipat ganda dari sisi Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Sekian dulu, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.